Kita langsung ke informasi pertama, saudara. Angin kencang menerjang permukiman warga di Kalideres, Jakarta Barat pada Minggu sore. Sejumlah rumah warga rusak karena terhempas angin. Kencangnya hembusan angin menerbangkan atap dari beberapa rumah warga. Kondisi ini membuat warga sekitar panik. Tak hanya atap rumah yang berterbangan, sejumlah papan dagangan milik warga juga berterbangan di jalan. Angin kencang yang terjadi pada pukul 3 sore ini juga mengakibatkan para pengunjung di sebuah resto di Pegadungan, Kalideres, Jakarta Barat panik. Kencangnya angin membuat pengunjung bergegas masuk ke dalam bangunan untuk berlindung. Selain merusak rumah warga, angin kencang membuat sejumlah pohon tumbang di beberapa wilayah Jakarta Barat.